Demang, permainan tradisional lato-lato nang dimainkan kekanakan, remaja hingga dewasa, mendapat perhatian dari pemerintah Kota Banjarmasin. Dikarenakan permainan nang sedang tren ini dianggap membawa dampak buruk hingga berbahaya bagi nang memainkannya. Permainan lato-lato ini kada hanya di tempat umum, namun sudah sampai dibawa ke kalangan satuan pendidikan. Demang, permainan tradisional lato-lato nang dimainkan kakanakan, remaja hingga dewasa, mendapat perhatian dari pemerintah Kota Banjarmasin. Dikarenakan permainan nang sedang tren ini dianggap membawa dampak buruk hingga berbahaya bagi nang memainkannya. Apalagi permainan lato-lato ini kada hanya di tempat umum, namun sudah sampai dibawa ke kalangan satuan pendidikan, mulai dari TK, PAUD, SD, wan SMP. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 11 Januari 2023, kada memungkiri bila permainan lato-lato banyak ditemui wan dimainkan oleh peserta didik di lingkungan sekolah. Ini menjadi perhatian serius, terutama terkait keamanan peserta didik selawas di sekolah agar bisa belajar dengan tenang wan nyaman tanpa ada nang membunyikan permainan tradisional tersebut. Sehingga dikeluarkanlah, ujar Nuryadi, Surat Edaran Dinas Pendidikan Banjarmasin Nomor 206 Tahun 2023 tentang larangan penggunaan permainan lato-lato di satuan pendidikan nang berlaku terhitung sejak 10 Januari 2023. Tujuannya sebagai himbauan kepada seluruh satuan pendidikan untuk memberikan pembinaan kepada siswa-siswinya agar kada membawa permainan ini ke lingkungan sekolah. Selain itu, meminta perhatian kuitan peserta didik untuk memberikan pemahaman kepada anaknya untuk kada membawa atau memainkan permainan tersebut di sekolah. Buat semacam himbauan edaran pada semua sekolah dari tingkat TK, PAUD, SD bahwa mengantisipasi ya menjamurnya permainan lato-lato itu. Jadi kami ada membuat surat edaran nomor 206 kemarin tanggal 10 Januari 2023. Hanya kami mengingatkan kepada sekolah, pada orang tua untuk ya mewaspadai karena informasi di media sosial ada juga dampak negatif yang ditimbulkan oleh permainan itu ya, karena itu ada benda ya agak sedikit keras, permainnya itu ada di depan apa ya semua wajah, dekat wajah, sehingga itu akan ya sedikitnya akan membahayakan. Dan juga informasi banyak juga anak-anak kita ya apa Benjol kayak itu lah, benjol kan terkena atau di tangan agak sakit kan. Nah, itu ada laporan semacam itu. Nah, untuk lebih fatal di Banjarmasin alhamdulillah ini tidak ada laporan. Nuryadi berharap surat edaran ini bisa dipatuhi wan ditaati sabarataan sekolah di Banjarmasin. Jika nantinya ada didapati peserta didik nang masih memainkannya di lingkungan sekolah, maka pihak sekolah harus melakukan pembinaan serta penyitaan permainan lato-lato tersebut.